Benw i Osian Elias, rwy'n gweithio fel cyfarwyddwr i Iaith. Sefydlwyd Iaith nôl yn 1993, ac yn bellach yn gweithredu fel elusen, gyda'r nod o gynnal canolfan o'r agoriaeth rhyngwladol mewn polisi a chynllunio iaith. Ni sydd wedi trefnu'r banel trafod yma yn bore yma, a byddai nawr yn pasio chi draw i Meirion, sy'n cadeirio y sesiwn yma ar ein rhan ni. Diolch yn fawr, Meirion. Diolch yn fawr. Bore da i chi gyd. Mae'n dda gweld bod chi'n disgwyl dŵr yn dda iawn. Mae'n sylw bod yna gymaint ohonoch chi yma. Felly diolch i chi am dod i'r sesiwn yma. Lle ni'n ni drafod dyfodol addysg cyfrwng Cymraeg yn y De-ddwyrain. Mae 3 siaradwyr hiawdwyr iawn gyda ni. Rwy'n 3 chwarter awr o sesiwn a dyna gyfle ar y diwedd gobeithio i chi ofyn cwestiynau ac i ni gael trafodaeth. Felly, beth i ni eisiau, o gai gyflwyno falle, y rhai sydd gyda ni ar y panel. Mae Lluo Albert, dwi'n edrych am nodiadau ni'n siŵr yn cael yn gywir, Elin Maher a Richard Cabys gyda ni ar y panel. Na i gyflwyno nhw'n falle yn llawnach wrth i ni fynd yn blaenau. I roi'r cyfan mewn cyd-destun, achos mae'n bosib iawn bod yna rhai yn chi falle ddim yn gyfarwydd ag addysg yn y De-ddwyrain. Rhywfaint o ddata i gychwyn, yn sicr o edrych ar y sector, mae yna dwf wedi bod. Mae yna lawer iawn mwy o Gymraeg yma, o safbwynt addysg Gymraeg, nag oedd 100 mlynedd yn ôl, 10 mlynedd ar hugain yn ôl, 10 mlynedd yn ôl. Os edrychwn ni ar y darlun Cymru gyfan, ydyw 5% o blant yng Nghymru sy'n cael addysg i gyfrwng Cymraeg, ledled Cymru. Pan eich edrych ar y De-ddwyrain yn benodol, mae hynny o gwmpas 50% sy'n derbyn addysg i gyfrwng Cymraeg. Mae hynny'n gynnydd o 10 yn ôl o ryw 2%. Dyna yw'r data o safbwynt y sefyllfa sy'n cael ei nodi yn PLAS, sef dogfen data'r Llywodraeth o ran addysg Gymraeg. Mae yna wrth gwrs bethau ar y gweith sydd yn mynd i newid y sefyllfa gobeithio. Mae gyda ni bil addysg Gymraeg sy'n gosod allan nifer o fesurau mae'r Llywodraeth yn bwriadu cynnig o safbwynt ddatblygu addysg Gymraeg yn y dyfodol. A mae'r bil yma, siŵr o fod y tro cyntaf, mae Llywodraeth Cymru wedi mynd i'r afel go iawn ag addysg Gymraeg. Dyma'r dar cyntaf o ddeddfwriaeth. Ar wahân wrth gwrs i'r ddeddfwriaeth yn un ar cynlluniau strategol addysg Gymraeg. Ond oedd hynny yn gosod yn ei le rhywbeth oedd yn bod yn barod i'r raddau hela. Felly dyma'r tro cyntaf i ni weld darn newydd o ddeddfwriaeth sydd yn cynnig cyfleoedd ac yn cynnig proses o gynllunio strategol ar gyfer addysg Gymraeg ledled Cymru. Ac wrth gwrs yn gefnlen i hynny gyd, mae gyda ni Cymraeg 2050 sy'n gosod y targed o filiwn a siaradwyr. Ac yn hwnna mae yna 20% o blant i fod i dderbyn addysg Gymraeg a ryw 30% o ddisgyblion yn y sector cyfrwng Saesneg yn gallu cynnal sgwrs. Dyna'r her felly ar gyfer y dyfodol. Felly pwrpas y sesiwn yma ydy wynebu'r her honno. Nid 2050, ond y 10 nesaf. Beth sy'n mynd i ddigwydd yn ystod 10 nesaf sy'n gallu achosi i newid ddigwydd, yn enwedig mewn sefyllfa yn y De-ddwyrain, yn wahanol falle i'r gorllewin, lle mae addysg Gymraeg yn fater o ddewis rieni, ac yn gyfleoedd i rieni fanteisio hynny, a beth yw cyfrifoldeb Llywodraeth ganol a Llywodraeth leol ar sicrhau fod rhieni yn gallu ac yn dymuno manteisio ar y cyfleoedd sydd yna i gael. Felly dyna'r gefnlen, dyna beth sydd tu ôl y drafodaeth. Felly gyda ni, mae yna 3 yma sydd yn delio â gwahanol agweddau o'r maes yna. Mae gyda ni Lluo sydd wedi gweithio mewn sawl o'r gwybod lleol yn y gorffennol, ond erbyn hyn ar teitl newydd o Ben Campo, Campraid, sydd yn delio gyda'r prosiect Cymraeg i bawb. Prosiect yw hwnna sy'n cynnwys partneriaeth, sy'n cynnwys 10 o gyfer lleol, Prague, Media Ysgolion Meithrin a Mentre Iaith Cymru. Felly dyna'r cefndir yna o safbwynt Lluo. O ran Elin, ni'n gyfarwydd iawn ag Elin. Mae wedi bod yn weithgar iawn yn y maes yma fel ymgyrchydd falle yn y lle cyntaf, ond yn sicr wedi cael dylanwad sylweddol ar draws y system addysg yn y De-ddwyrain ac yn benodol iawn wedi cael llwyddiant dwi'n meddwl sy'n wedi gydnabod
yn halcyn caled Casnewydd. Felly, ac yn heiddi'r clod yna, dwi'n meddwl, am y gwaith mae'n gwneud. Bellach mae hi'n gyfarwyddwr cenedlaethol rhag, ac hefyd yn aelod o fwrdd cynghori'r Comisiynydd Gymraeg. Felly oedd rhan o'r diolch am y gwaith mae'n gwneud yn y De-ddwyrain. Richard Cawys yn brifathro o'r ysgol Groeswen. Richard wedi bod yn brifathro ar sawl ysgol, tair ysgol cyn hynny. Mae'n amlwg bod e'n dyn poblogaidd. Mae cyrff llywodraethol yn awyddus iawn i'w benodi fe o Gaerffili. Wedyn i Evan James yn Montecrief fan hyn, ac wedyn i Pencai yn Nghaerdydd. Yn bellach yn brifathro ysgol Groeswen, ysgol Groeswen, ysgol newydd sgol arbrofol gyda dinas Caerdydd, ysgol mewn stad o dau newydd, ysgol newydd lle mae yna arbrofi gyda ysgol dwy ffrwd, un ffrwd sydd yn ffrwd gyfrwng Cymraeg, i ni gyfarwydd â hi a'r ffrwd arall yn ffrwd dwy iaith, lle dros gyfnod y disgyblion yn yr ysgol y bydden nhw'n cael addysg yn y ddwyau. Yn gallu esbonio'n llawnach ynglyn â hynny yn y man. Felly mae gennym ni arbenigedd a phrofiad. A chyfle iddyn nhw siarad, 20 munud maen nhw'n cael, a wedyn dyna gyfle i chi holi nhw. Iawn te, dechrau ni, gyda. Dwi'n gweithio? Fantastic, reit. Reit, diolch yn fawr am y wrth i ni. Fi hefyd i weld cyn nifer y gydweithwyr a chyfeithion fan hyn hefyd. A diolch yn fawr am y gyflogaeth sydd wedi roi i fi yn fy rôl fel cynhamper hyrwyddo addysg cyfrwng Cymraeg o De-ddwyrain, sori mae cegad, i chi wir yn gefnu fi, yn ymarferol, yn erbyn nifer chi, ond hefyd yn ysgoliaeth, wir. Dwi'n cynrychioli partneriaeth, fel dwi'n ddysgu, sydd ar Ne-ddwyrain Cymru, neu rhanbarth am nawr, De-ddwyrain, lle mae pawb yn rhydd i ddysgu a siarad Cymraeg. A mae fel cyfnwys i y 10 awdurdod lleol, Casnewydd, Caerffili, Pen y Bont, lan i Ferthyr, yr eini, 8 menter iaith, Cymraeg i blant, pwy arall, nid erbyn cryn a bethau yn rhag. Iaith y partneriaeth wedi'o eang, a ddath at ei gilydd pan sylweddolon ni bod angen i wneud mwy na jyst yn caru addysg yn Gymraeg i gyrraedd y targedau yn y cynlluniau strategol y Gymraeg yn addysg gan bwynt sir ac y targed 1 miliwn o siaradwyr Cymraeg. Felly heddiw yn ffocws fi cyfri addysg Gymraeg mwyn newid y gweddau ac ymddygiad y cyhoedd. Fi hefyd wedi sôn am y ddilys ymwthurol sydd ar y degau cyfrannu ni, ni'n ymwybod o iawn yr heina, ac mae angen cofio to dod un elfen o fywyd person i addysg. Mae angen cyfwrdd o brofiad i dyfu fel unigolyn a cyfleon a dyfal gwarchad i barhau i ddefnyddio'r iaith yn y cymuned enni. Felly, fath i gofyn i ddechrau, beth ydy sicrwydd siarad Cymraeg pan ni eisiau cyrraedd miliwn o siaradwyr Cymraeg? Wel, yn ni'n credu bod yn perthyn i bob plentyn, fel ni'n dweud yn aml, y fater y gyfiawnder cymdeithasol a tegwch yn rhan o dreftadaeth pobl ac yn rhan o'r dyfodol nhw. A ni'n meddwl fath o Gymraeg union cymdeithasol nhw fan hyn. Oedd seren TikTok, Ellis Lloyd Jones yn siarad ar ein stondyn iddo, a dwedodd e'n deg, mae wastad amser i ddysgu iaith newydd. Ond ni'n gwybod bod dysgu Cymraeg o dechrau sydd ore, at i haws i bobl, trwy chwarae Cymraeg i blant fan hyn, a nid meithrin, a trwy addysg cyfrwng Cymraeg o'r Dwi'n lwcus iawn, dwi'n gweithredydd yn cael siarad Cymraeg o'r cychwyn cyntaf, a wy'n teimlo dyletydd i basio fy mlaen. Eisiau denu mwy o bobl a pobl yn wahanol gefndiroedd. Eisiau pob plentyn i fwy Cymraeg Gymraeg i fod yn ddwyieithog a amlieithog. Ac am resymau hynanol iawn, dwi eisiau'r mlant i berthyn i ysgol sy'n adlewyrchu'r gymuned lleol. Felly i ddechrau, dwi eisiau cydnabod y llwyddiant sydd yma yn y De-ddwyrain. Wy'n denu mwy o bobl am y plant a phobl ifanc a'r teuluoedd a'r cymunedau o amgylch yr ysgolion yn cael y profiad Cymraeg a Cymreig llawn. A pan ni'n gadael addysg, mae nhw'n derys yn yr iaith, a felly mae hyn yn lwyddiant yn hermau yn ei mesur sydd cynyddu'r niferoedd a defnydd. A diolch i'r bobl tu ôl i'r weledigaeth hwn, yr ymgyrchwyr, y pobl sy'n cwrdd a trefnu, y swyddogion y cyngor, ac yn yr ardal hyn, y mwyafrif, y pobl di-Gymraeg, y dylanwadwyr lleol sydd wedi mento cyfnogi plant nhw, sy'n nawr yn siarad wrth y Cymraeg a sy'n nawr yn edrych y sioe yn Ne-ddwyrain Cymru. Felly pa ffactorau sydd dynnu, os ydyn ni'n edrych ar y llwyddiant, sy'n gyfarwydd iawn yn siarad am ddirywiad y iaith, oeddwn ni edrych ar ffactorau llwyddiant yn hyn.
Mae'r rhai strwythurol gymarferol. Strwythurol. Nid ydych chi eisiau y ysgol Cymraeg chi fod. Ni eisiau lleoliad hyder. Pobl ni eisiau teithio'n beth. Chi sicr ddim eisiau pasio 2 ysgol arall yn cyrraedd y ysgol Cymraeg lleol chi. Ac yn hyn o beth, mae angen deall bod pob penderfyniad mewn dirged addysg yn ei wneud yn effeithio ar lwyddiant addysg Gymraeg. Enghraifft, os mae cynnyddwyr niferoedd yn y gwella ysgol cyfrwng Saesneg, mae'n cael sy'n effaith ar addysg Gymraeg yn bodol hynny. Yr ail elfen mawr strwythurol, bydd yn rhyw staff mewn i siarad y Cymraeg ar gyfer pob swydd mewn ysgol cyfrwng Gymraeg, mewn swydd ieuenctid, unrhyw oedd o gwmpas y plentyn a'r teulu, fel gynnwys gofal plant. A hefyd, mae cyflogi siaradwyr Cymraeg nawr yn holl bwysig i symud ysgolion Saesneg ar hyd y cynllunio iaith. Felly mae mwy o alw am siaradwyr Cymraeg. So, erbyn y ffocws o benni pobl ifanc i gyrsiau hyfforddi athrawon a'r cynllun syfathol o dan ofal dysgu Cymraeg, mae'n yn ddelchen o gweithlu ar ni'n siarad ar cyfarwydd addysg, pan ni'n siarad efo arweinydd y cysga a cynllunio Cymraeg yn addysg. Dyna beth ni'n dweud i'r brif concern. Felly mae staffio ac yn niferoedd yr ysgolion Cymraeg a'r niferoedd yn yr ysgolion Cymraeg yn fater o ymrwymiad a buddsoddiad. Felly, ymlaen i'r agwedd ymagweddol ar ôl hybu addysg Gymraeg. Dyn ni gallu helpu pobl i ddewis addysg Gymraeg. Mae rhaid i ni ddeall y sefyllfa gyfredol, felly meddyliwch chi am rhywun yn eich ardal chi ac ar ysbryd chi. Beth yn y gwybod am addysg Gymraeg a'r cyfleoedd sy'n ei gael i'r plant? Beth chi'n meddwl? A pha mater ti'n meddwl bod nhw'n cael os ydyn nhw'n siarad â rhywun mewn awdurdod? Ydyn nhw'n cael y wybodaeth iawn yn arnyn nhw ac ydyn nhw'n cael y croeso? Ydyn nhw'n cael y dewch i mewn ac i gwrdd? Felly, be yn ni eisiau yw bod pobl yn gwybod y pethau cywir am addysg Gymraeg, bod nhw'n ailgyhoeddedig i fod yn addas iddyn nhw, bod yn perthyn iddyn nhw, a wedyn i bod nhw'n ei ddewis bod nhw'n stwffio'r fe, bod nhw hefyd yn defnyddio'r iaith yn gymunedol ac yn ymtrwystio'r pob cyfle gyda'r mentre a chyfreithiau'n lleol. Felly, sut fan project i Cymraeg bawb yn tyfu addysg Gymraeg? Sut dyn ni wneud e? Wel, mae peth o benfrifol addysg Gymraeg yn uniongyrchol. Mae'n fwy rannau, mae'n diblennu felly i diffeilio ar gyfer y Steddfod, taflen cyntaf ni, a'r holl cyfryngau cymdeithasol. Be ni'n gwneud yw rhannu stuff o'r partneriaid sy'n hybu addysg Gymraeg a partneriaid sy'n creu naws hyfryd dwyieithog yma yng Nghymru, yn ogystal â creu dynyddiau'n hunain. So mae peth yn uniongyrchol, a ni'n mynd â cwrdd â pobl. Ond, y gwaith fath y tŵl i'r tîm sydd hefyd yn bwysig, yw yr wyth addysg Gymraeg sy'n cyfnogi a cydweithio gyda'r fforwmau addysg. Yn y fforwm addysg ar gyfer pob awdurdod lleol, partneriaeth o pob sefydliadau sy'n helpu'r iaith Gymraeg, a hefyd llwyth o sefydliadau neu'r adrannau fewn y cyngor, falle tai neu gofal plant neu blynyddoedd cynnar, llwyth o staff gyda nhw. So, gweithio gyda nhw, a be ni'n trio wneud yw ni'n trio creu cymuned o ymarferwyr sy'n arbenigo mewn hybu addysg Gymraeg. Ni'n arbrofi, ni'n datblygu arfer da, ni'n dysgu, a ni'n dibynnu ar ein gilydd am gefnogaeth. Felly, mae'n y gryfder, mae'n yn erth, mae'n cydweithio fan hyn. Felly, yn gweithio waith y partneriaid, wel, mae'n y wefan, mae'n beth ar y cyhoedd, llwyth o bethau, hyfryd, syml, cartrefol, croesawgar, felly. A mae hefyd adran i'r ymarferwyr, bod ni wedi deall beth yn ni'n wneud. Achos, credwch chi beth, fel awdurdodau lleol, sy'n amser dyn ni fynd o un lle llall i blawd fath o'r tŷ, a fi yn mynd i lot fawr o'r gyfarfodydd yn ar ein partneriaid yn mynd i'r reithwyr ni hefyd yn. Ond does dim gyda nhw'r amser i ddysgu, ni'n wneud e nawr a ni'n wneud e'n gyflym. Felly, so mae gwefan dyn ni, a fel ydyn dweud, os ni'n dod i'r addysg Gymraeg, dech chi'n iawn, celwch gyda fe. Mae fideos hefyd hyfryd, ni wedi gweithio gyda'r Cymru Iaith, yn cynhyrchu yn siarad o rhieni a phlantiau hynnyddysg ychwanegol a phobl o gyndiroedd di a lleiafrif ethnig, achos yn gwybod bod nhw wedi tanygoli mewn addysg Gymraeg, felly eisiau pobl i ddod i'r wefan gweld pobl sydd fel nhw yn siarad am eu profiad nhw o blant. Bydd arall, ni wedi bod yn edrych ar y darpariaeth sy'n mas yn barod ar ran hyrwyddo addysg Gymraeg ar-lein. Beth ydych chi'n meddwl i chi'n ffindo os ydych chi'n edrych ar y ffôn chi, falle nawr, ac yn rhoi falle beth ydych rhywun yn edrych am, Welsh School Merthyr.
beth chi'n meddwl yn mynd i ffindo? Ydyn nhw'n mynd i ffindo y wybodaeth gywir, ydyn nhw'n mynd i cael y cyfoeso yna? Dyna beth ni'n edrych ar. A be ni eisiau, ni'n ffindo pynciau fel beth y cysylltiol, beth y trefnidiaeth, beth yw addysg Gymraeg. Probably ddim yn gwybod hyn. A ni wedi nabod marfer da. Rhaid sef i pethau fel mae'r gwasanaeth trafiad yn y flaen o'r enw carreg lan. Mae gyda nhw pethau hyfryd ar Facebook ar eu gwefannau nhw. Mae gan Gyrdydd adran sydd yn wyfan newydd ar gyfer o'r enw ein dinas ein iaith. Mae'n y fideos mae'r enw cyfeillio ni fan hyn wedi wneud, fideos ar y bont. A mae gan merthyr brand yn Siwmai'r ymaint, popeth Cymraeg yn addysg. A wedyn mae'n arfer da, ni'n gysylltu, dyma Casnewydd. Y Casnewydd yn ffantastig, maen nhw'n mynd i'r gwyliau lleol fel o'n nhw yn rhythm and reggae wythnos diwethaf yn hybu addysg Gymraeg. Wedyn mae'r gwyliau hybu addysg Gymraeg fel tafwyl, ofiogwr a'i penodol yn mynd i. A wedyn mae pethau fel sesiwn chwarae plant, lle ni'n cael y cyfle i siarad ar rieni deall plant bach fel partneriaeth. Felly, mae'n fy marfer da, mae hefyd angos am degol. So be ni'n trio wneud yw cael pawb lan i weld beth pwy sy'n neud y gyda'r gorau a copio'n gilydd, jyst yn dweud dechrau. Felly, un beth ni'n trio wneud i cael pawb i gael strategaeth farchnata. Eisiau pob ardal i gael fydd y weledigaeth, ac mae'r partneriaid yn cytuno beth ni'n rili eisiau allan yr addysg Gymraeg hyn. Ni hefyd eisiau nhw gytuno'r nodau, beth ni'n angen hybu, yfe ysgol newydd, yfe cynhwysiant cymdeithasol, yfe apwyntio o'r cynradd i'r uwchradd. A wedyn, mae hefyd yn gweld bod y fydd o gydweithio, achos enghraifft, pwy sy'r mwyaf dilynwyr, pwy yw'r awdurdod ar addysg, yr awdurdod lleol. 40,000 o dilynwyr, pwy sy'n gwybod am addysg Gymraeg o galon, falle Cymraeg i blant yn mentre iaith, mae yn bawb wedi gilydd. O, Weithredwr, llwyth o bethau ni'n neud, datblygu negesu effeithiol. Ni'n sôn am bethau sy'n neud am emosiwn mwy na'r ysymeg. Teimlad y berthyn, facter y plant o'r iaith. A ni eisiau tynnu mewn pob aelod o'r teulu, ac ni'n gwybod, ni eisiau pobl i cael y sgwrs am addysg Gymraeg, a ni'n teimlo bod angen i gael falle arfodi pobl, neu hybu nhw i siarad a'u partneriaid a'r cyfrannu o'r gymdeithas, fel fy nhw'n gwybod beth i ddweud. A ni hefyd angen ymchwil pellach yn y marsyn, yn ei gweld. Ydy yma ddigon? Ti'n siŵr? Wel, fi'n mynd i offer, ac yn ei gweith nhw, ond be ni eisiau gwneud yw hybu a normaleidio'r iaith. Ni'n hapus hefyd i drafod heriau, fi eisiau dod ar heriau, Mae Meirion Prys. So, enghraifft, ni'n hybu Cymraeg ar draws y continuum iaith. Mae yna gysylltiaeth yn mynd i fod, a mae'r nodau, ni eisiau gwybod beth ni'n gwneud fan hyn. Mae yna ffactor newydd, mae'r cyfradd geni'n disgyn. So, beth ni'n gwneud? Agor ysgolion i'r cael ysgolion Trafodaeth. A fwy wedyn, ni eisiau cofio, yn y gymuned, mae pobl yn rhywbeth i siarad yr iaith, nid jyst trwy addysg. Diolch. Iawn, ewn ni'n symud ymlaen at Elin. Iawn, yn siŵr, os eisiau i ddweud yn byd mwy, a wedi beth, felly ydi mynd dros lot o bethau i ddweud, ond na. Felly, diolch yn fawr am y croeso. Fi'n gobeithio bod chi ddim yn gadael i fynd i babell arall os nesaf, achos mae yna rhywbeth arall sy'n gwybod bod diddordeb mawr gyda lot ohono ni ynddo fe, gyda'r comisiwn newydd a'i hadroddiad nhw. Ond mae hwnna ar-lein, so ydych chi'n mynd i ddod yn yma to. Dwi'n mynd i fynd i'r un cyfeiriad yn amlwg wrth gwrs a chio, ond falle codi ambell i beth o ran, oedd Meirion yn gofyn am y 10 mlynedd nesaf. Oherwydd dyna yw sail y cynlluniau strategol y Gymraeg mewn addysg. Os ydych chi'n gyfarwydd ar rhain, dwi'n breuddwydio nhw, dwi'n gwybod pob deithiant, mae 7 ohonyn nhw, fi'n siŵr bod lot o bobl eraill yn yr ystafell yn teimlo yr un fath. Beth o'n i'n meddwl wrth baratoi ar gyfer heddi oedd o bosib edrych ar falle ambell i lwyddiant sydd wedi digwydd a pham bod y llwyddiant yna wedi digwydd dros y cyfnod diwethaf. Ond hefyd edrych ar yr heriau, achos dwi'n credu mae'n bwysig iawn bod ni'n cydnabod bod yna heriau, ni'n gwybod bod yna heriau, a bod yna heriau falle ni ddim yn sylweddoli i bod nhw'n heriau eitha. Os dechreuai falle gyda ambell i lwyddiant, ym Medi 2024, mi fydd ysgol Gymraeg yn agor yn Rhyfynwy. Iawn? Nawr, fi'n gobeithio bod chi'n gyd a'ch deiryddiaeth yn gwybod lle mae Rhyfynwy. Siŵr o fod un o'r trefi mwyaf dwyreiniol gallwn ni gael.
Ond tafliad carreg o Loegr, ond mae'r ysgol hon yn agor yn mis Medi. A mae yna heriau wedi bod i agor yr ysgol hon yn mis Medi. Mae yna heriau wedi bod oherwydd bod hon ond y drydedd ysgol i agor yn yr ardal. Mae'r ddwy ysgol Gymraeg arall, un yn y Fenni a llall yng Nghul y Coed. Felly, bydd y dau'r ysgol mewn rhyw fath o driongl a dweud y gwir yn y sir. Gobeithio bydd ddim byd i wneud â Bermuda, ond bydd neb yn mynd ar goll. Ond mae'n mynd i fod yn her. Dyw sir Fynwy ddim yn sir hawdd yn ddaearyddol, oherwydd mae'n sir faith. Mae'n sir ddaearyddol i ni gyd sy'n gweithio fewn y maes yn gwybod pa mor anodd yw pan mae un cyfarfod gyda ni yn hop y sir, ac yna, erbyn y prynhawn, mae rhaid mynd i rhywbeth arall falle gwaelod y sir. Felly mae heriau deiryddol gyda ni fi'n teimlo yn un o'r pethau, ond ni'n mynd i lwyddo, ni wedi llwyddo o'r diwedd yn Rhufynwy i weld yr ysgol hon yn agor. Her sydd wedi bod yn ymwneud ag agor ysgolion hefyd yn ein hardal ni yw, a fi'n mynd ar ôl yr A's i gyd heddi, sori Meirion, amrywiaeth, capacity, amrywiaeth. Ond amrywiaeth yn y cynllunio, i ni'n gweld gwahaniaeth mawr dweud y gwir fel pobl sydd yn mynd o gwmpas ac yn mynd o bwyllgor ac o fforwm addysg i fforwm addysg. Mae yna amrywiaeth yn y cynllunio. Ac felly un o'r pethau sydd yn bwysig i ni wrth yn bod ni'n mynd o gwmpas yw yn bod ni'n trio cysoni yr amrywiaeth honno, bod ni'n cysoni wybodaeth sydd ar gael, bod ni'n atgoffa swyddogion awdurdodau lleol yn lot rhy aml o beth yn union yn denfryd llywodraeth ganol a dweud y gwir, achos yn aml iawn mae yna ddisconnect rhwng yr hyn mae llywodraeth ganol yn ei ddweud a beth mae llywodraeth leol yn ei feddwl ac yn ei wneud hefyd. A mae hynny yn her yn ddau hunan. Ond allwch chi ddechmygu ni'n ddigon parod i atgoffa swyddogion a gwleidyddion o'r angen am y cysondeb yn y cynllunio. O ran amrywiaeth hefyd, fi'n credu mae'n bwysig iawn yn fod ni'n cydnabod ac yn gwybod ac yn llwyr groesawu pob person, pob teulu yn eu cymunedau ni. Ac wrth gwrs yn y De-ddwyrain, mae hynny'n golygu y cymunedau fel lle fydd ysgol arall, gymharol newydd yn agor yn y flwyddyn newydd yng Nghasnewydd, ysgol Gymraeg yn Antwenty. So fi'n mynd i roi rai plwgs i rai ysgolion. A wedodd rhywun wrtho fi, wel, os gallwn ni gael ysgol Gymraeg yn llwyddo yn Pil yng Nghasnewydd, gallwn ni gael ysgol Gymraeg yn Rwle yng Nghymru. A fi'n credu bod hwnna'n wir, oherwydd yr amrywiaeth sydd gyda ni fyna, oherwydd bod, a dweud y gwir, y gymuned hon yng Nghasnewydd, ffili aros i gael yr ysgol yn ei chymuned. Mae wedi bod mewn chymuned arall am y blynyddoedd cynnar yma. Mae wedi bod yn her yn fanna oherwydd dyw'r ysgol ddim yn ei chymuned barhaol. A mae hynny oherwydd bod yna ddim adeiladau ar gael, a mae hynny'n her arall. Mae yna brynder adeiladau yn enwedig mewn sir fel Casnewydd sydd yn ddwys o ran poblogaeth. A chi'n gallu croesi Casnewydd a dweud gwir yn gymharol, wel i fod, ond i bai bod yna rhywbeth yn digwydd ar yr M4 lle mae Casnewydd gyfan yn choc-a-bloc. Mae hwnna'n her arall. Mae'n her wirioneddol hefyd, cofiwch chi, i'r rieni, fel y mae'n Nghaerdydd, dwi'n siŵr, sydd yn gorfod croesi dinas a'r heriau sy'n dod o fod yn byw mewn ardal fel yna. Felly mae'r her yn wahanol iawn mewn ardal fel Casnewydd. Amser yw'r A nesaf ni moyn siarad gyda chi bore yma. Fi'n teimlo mewn ardal lle mae dwysau siaradwyr tipyn yn is yn ein hardaloedd fi, bod gyda ni gyfrifoldeb anferthol i sicrhau bod ein plant ni'n cael y Gymraeg cyn gynted a cyn lawned ag y bo modd. Ac felly mae addysg cyfrwng Cymraeg fel mae Llywodraeth Cymru hunain yn dweud yn ei canllawi ar gyfer y strategaeth y Gymraeg mewn addysg mewn ysgol lle maen nhw'n cael y trochi llawn. Dyna'r delfryd, dyna lle ni moyn blant. A dyna lle maen nhw'n cael, ni'n gwybod, bod plant sydd yn cael addysg yn addysg Gymraeg hefyd yn cael yr iaith yn llawn. Ac felly i fi, mae'r amser yna'n bwysig. Mae'r amser yn ni'n treulio yn y blynyddoedd cynnar, o'r cychwyn cynnar,
yn rhoi'r iaith i'n plant ni, fel bod wedyn pan maen nhw'n gallu defnyddio'r iaith a'r lafar yn cael pob cyfle wedyn o fewn meysydd addysgol gwahanol. Mae'r cwricwlwm i Gymru yn mynd i fod yn wych, fi'n gwybod, ond mae'n bwysig hefyd bod y plant yma yn gallu cael y profiadau yma yn y Gymraeg a gyda y profiadau fel bod nhw'n gallu bod yn cael y ddwy iaith cyn gyntedd a gyfer modd, a mwy, wrth gwrs. Achos yn aml iawn, yn enwedig yn ein hardaloedd ni, mae yna deuluoedd gyda ni sy'n dod i fyw, sy'n yn byw nawr, sydd â'r dwy iaith yn dod i'r ysgol. A gallu trydydd pedwaredd iaith fydd y Gymraeg i lot o'r hawl. Ac felly mae rhaid i ni i croesawu nhw a'i newid yn siŵr. Ond mae'r amser yn bwysig. Dwi'n teimlo bod rhaid i ni, a does dim amser i gael, does dim digon o amser i gael gyda ni, oes mwyn sicrhau a newid yn siŵr bod nhw'n cael cyfleoedd gorau. Ti wedi sôn yn barod am arian ac adnoddau. Dwi'n moyn mynd ar ôl arian ac adnoddau falle ar wahân. Arian, mae'n gyfnod o gynni, fel i ni gwybod, sy'n eisiau fi weid mwy na yna. A'r broblem pan mae'n gyfnod o gynni yw bod blaenoriaethau awdurdodol lleol yn symud i gwasanaethau hanfodol, hynny yw gwasanaethau canolog. A mae'n bwysig iawn i fi yn bod ni'n ystyried bod y Gymraeg erbyn hyn yn wasanaeth canolog. Fi'n credu bod rhaid i ni newid meddylfryd ein awdurdodau lleol ni, bod y Gymraeg, fel bod plant, a dwi'n defnyddio'r frawddeg hyn mwy a mwy, mae rieni yn credu bod e'n bwysig, bod plant yn gallu byw mewn gwlad a gallu bod yn rhan o economi ddwyieithog Cymru. Oherwydd os nad ydyn ni'n rhoi'r tools i'n plant ni o'r dechrau, yna mi fydda nhw, a fi'n clywed rieni yn aml iawn y gweithio fi, I wish I spoke Welsh. Dyna pam i fi'n rhoi ymhant i mewn addysg Gymraeg, fel bod nhw'n gallu cael y cyfleoedd gorau i waith pan fydda nhw'n dod at yr amser hynny. Felly mae'n rhaid i ni mewn rhyw ffordd i newid y meddylfryd yma bod y Gymraeg yn rhywbeth gallwn ni stopo wario arno fe pan nad oes digon o arian gyda ni. Mae'n rhaid i ni ffeindio ffordd a ffeindio delfrydiaeth yr athro Colin Williams oedd yn defnyddio ac yn sôn am delfrydiaeth nôl yn yr 80au. Fi'n credu mae rhaid i ni newid y naratif a sicrhau bod defnyddio a chaffael y Gymraeg yn gynnar iawn y mywyd plentyn yn hanfodol erbyn hyn. Ac o ran yr adnoddau wedyn ni, byddwn ni'n sôn a dwi'n falch iawn o glywed bod y cwmni adnodd wedi lansio ac yn mynd i fod yn cychwyn ar waith pwysig iawn. Wi hefyd yn credu bod ni lot tu ôl iddi o ran adnoddau. O'n i'n siarad â'r rhiant prydwernod oedd yn gweud, os o'n nhw moyn ffeindio adnodd ar gyfer dyslexia i'w plentyn yn Saesneg, bydden nhw'n gallu mynd ar-lein, prynu un, bydden gallu lawrlwytho i'w cyfrifiadur yn syth, a fydde fe gyda nhw. A fi'n gwybod gallwn ni wneud hynny am gymaint mwy o wahanol adnoddau. Mae rieni, munud i fynd, mae rieni'n wirioneddol yn chwilio am yr adnoddau neu helpu. A dros y Covid, fe wnaethon ni wneud adnodd yn hunain, sef Welsh for Parents dot Cymru, fel rhag mynd i'r afel a hynny. Fi'n gobeithio gael i sôn ynglyn â anghenion dysgu ychwanegol, neu cwestiwn falle, oherwydd mae hynny'n beth pwysig. Ond fi'n credu yr un peth arall wrth gwrs yw athrawon. Gallwn ni ddim weld cynnydd gwirioneddol mewn addysg Gymraeg os nad yw'r athrawon gyda ni. Ac hyd yn hyn, dwi ddim wedi gweld canlyniad unrhyw ymgyrch wirioneddol i gynyddu athrawon o fewn y system ni. Oherwydd mae'n fwy na jyst athrawon trwy gyfrwng y Gymraeg. Fi'n credu bod rhaid i ni fynd i'r afael a yr hyn mae athrawon yn mynd drwyddi o ddydd i ddydd. Hynny yw y sefyllfa sydd ohoni o fewn y byd arall. Mae'n fwy na addysg Gymraeg, ond mae'n effeithio ar addysg Gymraeg. Ac falle y peth ola, cyn bod fi'n mynd, cyn bod fi'n gorffen,
yw yr effaith y mae cynlluniau eraill. O'n i'n sôn ar y dechrau, ynghylch weithiau ni ddim yn sylweddoli effaith pethau eraill ar addysg Gymraeg. A dwi jyst eisiau eich atgoffa chi o yr achos oedd gyda ni yn Pontardawe, lle oedd diffyg gan cyngor sir Gastelle'r Bod Talbot i asesu'r effaith ar agor ysgol fawr yn ardal Pontardawe, yr effaith basa hynny wedi cael ar hyfywedd y Gymraeg yn ardal Cwm Tawe. A mae'n rhaid i ni edrych ar beth yw effaith polisïau eraill ar y Gymraeg ac ar addysg Gymraeg. A felly mae'n rhaid mynd yn graff, a dwi'n bach o anorac polisi erbyn hyn, ond mae'n rhaid i chi chwilio, os chi'n gweld yn y gynghoriad, chwiliwch am yr astudiaeth effaith ar y Gymraeg. Os nad yw yna, maen nhw'n torri safonau, felly mae'r system safonau gyda ni wedi ni fynd. Yr a olau o ymynedd. A dyna ni fi'n gorffen. Diolch, Erin. Dwi'n am ddehir am dorri ar draws. Dwi wedi bod mewn cyfarfodydd fy hun lle mae pobl yn mynd ymlaen. Ni'n dod i ben cyn bod chi'n dod gyfle ofyn cwestiwn. Dwi ddim yn awyddus bod yna gyfle i chi ac i fi ofyn cwestiwn hefyd. Am ni draw a Richard yn dod at y mater mawr falle o bersbectif ychydig yn wahanol. Wel, diolch yn fawr iawn am y gwahoddiad yn lle cyntaf. Richard Harbus yw ben i, o'n i'n arfer bod yn bennaeth yn Erin James just dros y bon, a hyn y bryd yn bennaeth yn ysgol Groeswen. Yng Nghaerdydd, oedd yn ceisio ystyried y ffordd orau o fynd ati i gynyddu y nifer o siaradwyr Cymraeg. Ac yn amlwg yr arf fwyaf sydd gyda ni yw addysg Gymraeg. A dwi'n cant cytuno pa mor bwysig yw addysg Gymraeg. Ond, ar dyddiaeth y data sydd gyda nhw yng Nghaerdydd, erbyn y flwyddyn 2030, 20% o blant yn unig fydd yn cael mynediad at addysg Gymraeg yn y brifddinas. Felly, os ydyn ni wir yn ddifrifol am gyrraedd miliwn o siaradwyr Cymraeg, mi oedd nhw'n ceisio ystyried a oes na ffordd arall, a oes na dewis arall. Felly, dyma lle dwi'n dod mewn y falle. Gan gyd fynd gyda'r bil dros addysg Gymraeg, dwi'n arwain ysgol sydd yn categori 2, sef crwd dwyrain, a categori 3, sef crwd Cymraeg. Ni gyd yn deall addysg Gymraeg, a dyn ni ddim yma i ddweud pa mor bwysig ydy, achos ni gyd yn cytuno pa mor bwysig yw addysg Gymraeg. Ond efallai un o'r pethau chi ddim yn ymwybodol yw sut mae'r ffrwd ddwyieith yn gweithio. Be mae'n edrych fel, sut mae'n teimlo. Wel, yn syml, dyn ni'n sicrhau bod yr iaith Gymraeg yn arwain y dydd. Ie, mae'r gwersi, mae 50% o wersi yn y Gymraeg a 50% o'r gwersi Saesneg o'r cychwyn cyntaf. Ond, dyn ni ddim yn gallu llwyddo ond i bai bod y Gymraeg yn rhan hanfodol o fywyd yr ysgol. Ac yr amgylchfyd felly sydd yn bwysig, i greu yr amgylchedd lle mae'r iaith Gymraeg yn gallu ffynnu. Ac oes, mae yna 2 fath o ffrwd gyda fi. Ond, mi ddaeth gwaith ymchwil y Wlad y Basg, a nath nhw dweud hyn pan yn ystyried y modelau y Wlad y Basg. I would say that the language environment, so that it is effective in promoting the use of Basque, the main vehicle language of the school should be Basque. A dyna beth sy'n wir am ysgol Groeswen. Yr iaith Gymraeg yw calon yr ysgol. Dyn ni'n gweld ein hunan fel hwb y Gymraeg, neu ganolfan y Gymraeg. Mae Cymraeg i blant yn cynnig sesiynau yna. Dyn ni wedi cynnal Cymraeg i deuluoedd, ni wedi cynnal cylch meithrin, ac yn bechir y falle bydd yna sesiynau TFE yn digwydd ar y safle. Dyn ni'n neud yn siŵr bod ni hyd yn oed yn cynnal hyfforddiant yn y Gymraeg. Hynny yw, os ydych chi eisiau bod yn staff ategol i ysgol, mae'n hyfforddiant ar gael trwy'r ysgol. Dyn ni'n neud yn siŵr bod ni'n hybu'r Gymraeg ar bob gyfle posib. Ond i fynd nôl at y cysyniad o categori 2 yma, y statws iaith Gymraeg. Wel, yn syml, beth sydd yn bwysig yw'r iaith a diwylliant. Dyn ni gyd yn gytun cendl heb iaith i cendl heb galed. Does neb yn anghytuno gyda hwnna. Ond mae diwylliant yn rhan mawr i bobl sydd yn byw yn y brifddinas sydd ddim yn hyd yn oed yn ymwybodol am y diwylliant Cymraeg sydd yn bodoli yn ein prifddinas ni. A fel dwi wedi deud eisoes, calon ein hysgol yw'r iaith Gymraeg. Ond mae angen ystyried y rhieni sydd ddim eisiau dewis y Gymraeg. Mae angen ystyried beth yw ei barn nhw. Nawr, dwi'n gwybod, dwi ddim wedi bod ar agor y Mantes Dydd, dyma ers Medi 23.
Felly mae popeth yn dweud yn anecdotal, ond mae yna gwaith ymchwil yn digwydd gan Prifysgol Met Caerdydd. Dyma beth oedd ymateb y rhieni oedd yn dewis y ffrwd dwy iaith. Dim ond cwpl ohonyn nhw. Roeddwn ni eisiau mwy o Gymraeg yn plentyn, ond ddim yn hyderus i ddewis addysg Gymraeg, achos o'n i eisiau helpu fy mhlentyn trwy'r ysgol. Dyna un o'r pethau nath cael ei godi. Peth arall nath cael ei godi oedd hyn. Roeddwn eisiau fy mhlentyn i siarad Cymraeg, ond dal i gael mynediad at Saesneg o'r cychwyn cyntaf. Ac y peth nesaf o'n nhw'n dweud, wel, yn syml, roeddwn ni eisiau mwy o Gymraeg na beth oedd yr ysgolion Saesneg yn yr ardal yn cynnig. Ond yn aml, pan dyn ni'n cwrdd gyda rhieni, ein nod ni yw i sicrhau bod nhw'n deall beth yw addysg Gymraeg, ac wedyn mynd i deall beth yw'r opsiynau sydd ar gael o fewn ysgol groeswen. Ar ddechrau Steddfod, mi ddwedodd Dafydd Iwan, sialens ydy un o'r Cymru gyda'i gilydd, perchnogi'r iaith, ydy Gymraeg yn perchnogi'r iaith caneuon traddodiadau. Felly, mae fy nheuluoedd, ffrwd iaith ddeuol, sef y dwywaith neu ffrwd Gymraeg, wedi cymryd perchnogaeth dros y caneuon. Maen nhw wedi cymryd perchnogaeth dros traddodiadau sydd yn rhan yn atod o fywyd yng Nghymru. Fel pennaeth, doedd dim byd yn neud ni'n fwy falch nag i weld ein plant yn cymryd rhan yr Eisteddfod yr Urdd, ac yn fwy bwysig y falle, achos dyma tro gyntaf i nifer o deuluoedd ni fod yn ymwybodol bod hyn yn bodoli yn Hafoel. Ac felly mae plant ni nawr yn cael mynediad at ddiwylliant y Gymraeg. Lle bysach hwnna ddim wedi digwydd, ond i bai bod y drws wedi agor iddyn nhw. Mae'r dau ffrwd yn cymysgu gyda'i gilydd. Maen nhw'n dathlu yr un gweledigaeth o dan yr un to. Mewn gwirionedd, nod ein hysgol ni yw i ddathlu cariad at iaith, pob iaith. Ac mae'n wir i dweud bod nifer o deuluoedd ni, gyda Saesneg fel trydydd a pedwaredd iaith, heb sôn am y Gymraeg. Ac o safbwynt hynny, mae yna her i sicrhau bod, a fel Matthew a Elw wedi cyfeirio at, bod nhw'n deall beth yw addysg Gymraeg. Achos dydy hwnna ddim wedi llwyddo ym mhob gymuned yng Nghaerdydd, dyn nhw ddim yn sicr yn gwybod beth yw addysg Gymraeg. A chi angen esbonio yna. Ond yn amlwg, mae'r model ffrwd ieithiol y ddwy iaith yn newid, felly mae rhaid i esbonio be mae hwnna'n golygu hefyd iddyn nhw. Felly, dwi eisiau gofyn cwestiwn. Pam dydyn ni ddim yn gallu ystyried ysgolion categori 2 fel rhan o broses? Proses i agor mwy o deuluoedd at fwy o Gymraeg, mwyn datblygu siaradwyr Cymraeg. Ym Mhant y Prif, fel dydys i pan oeddwn i'n bennaeth yma, roedd geiriau James a Kevin James yn atseinio, a bydded i'r hen iaith barhau. Yng Nggroeswen, mae llawer o deuluoedd gyda'r Saesneg, ond nawr maent gyda'r Gymraeg. Ac os yn sicr, mae parch yr holl deuluoedd at yr iaith a dweithyn Cymru yn allweddol. Fi pan dyn ni'n cwrdd â nhw yn y tro gyntaf, dyn ni'n gwneud yn hollol glir. Dyn ni'n dathlu'r iaith Gymraeg, ni'n dathlu diwylliant Cymru, ac os ydych chi'n mynd i ddewis i, dim ond pa ffrwd, ydych chi'n dewis i dathlu be mae'n golygu fod yn Gymro neu Gymraes yng Nghymru. Ac fel rhan o'r ardal leol, mae hwnna mor bwysig. Mae rhaid i ni fod yn dryloyw, achos dwi eisiau rhieni sydd yn dod ar y daith gyda ni. Mae rhaid i ni fod yn hollol onest gyda pob cam y ffordd dyn ni'n dilyn. Yn wir, mae'r iaith Gymraeg yn fyw yng Nghymru y De. Dwi wedi dysgu Merthyr, dwi wedi arwain ym Mhont y Prif, dwi wedi sicrhau fy ngyrfa yn Nghaerdydd bod yr iaith Gymraeg yn byw ym mhob ardal. Ac wrth gwrs, does ddim byd yn dangos yr iaith Gymraeg yn byw yng Nghymru y De nag Eisteddfod Mhont y Prif. Dim ots dy fi o ba ffrwd mae'r teuluoedd yn dod. Mae cyfarchion pob bore gan y rhieni yn y Gymraeg. Maen nhw'n deall bore da, prynhawn da, hwyl fawr, diolch. Mae'r cyfarchion y ddwy ffrwd yr un peth. Fysa chi ddim yn gallu gweld y gwahaniaeth rhwng y rhieni yn cyrraedd yn y bore. A mae hwn yn bwysig i fi, achos be dwi ddim wedi dweud yw bod yr ysgol yn ardal hollol newydd yng Nghaerdydd. Mae'n ardal sydd yn tyfu, cynyddio ran faint, y bwriad bydd 7,000 o dau yna. Ond yn wir i chi, be ydych chi'n clywed ar hyd y strydoedd yw'r Gymraeg,
Ac yn sicr ar ddiwrnod fel heddi, bydd y plant a rhieni yn canu Mrs Wishy-Washy, heb os nac oni bai bydd yr hen fwyd yna'n cael ei fwynhau. Ac yn fwy na yna, maen nhw'n gyfarwydd iawn gyda Martin Geraint yn canu Mae Siarad Cymraeg fel magic. A mae'n hyd o hyd, a mae'n plant ni y ddwy crwd yn gwybod hynny. Nawr, yn hwyrach yn yr ysgol, mae yna cyfle i ddatblygu system trochi. Felly, os mae rhieni yn dewis i fynd i'r ochr Gymraeg ac i fynd i ysgol Plasmawr, mae croeso nhw'n wneud hynny. Ond, yn syndod y falle, reit ar cychwyn ein daith, be dwi wedi dysgu bod yna plant o'r meithrin yn y ffrwd ddwy iaith wedi dewis i fynd i'r ffrwd Gymraeg. Nawr, pan oedd Wlad y Bas mynd i modelau ysgol A, B, D, a dyn ni'n debyg i model B a model D, yn 1982-1983, 8% y model D oedd yn bodoli ac 12% model D. Yn 2000 ac 1999, 16% model B, 11% model D. Mae yna broses yma. Mae yna broses o arwain mwy o deuluoedd at y Gymraeg. Felly, fy nghwestiwn yw, oes angen agor ysgol categori 1 beth eto, sef ysgol Saesneg, ei naws a iaith? Oes angen agor un? Ond ydy Gymraeg ddim yn gallu bodoli ar addysg yn unig. Mae rhaid i ni ystyried mwy na hynny. Mae rhaid i ni fynd ar beth sydd yn bwysig o ran y continwm iaith. Dwedodd Joachim Eisen a Colin Baker wrth astudio Wlad y Basg, "It is important that Basque extends its scope beyond the school environment, and the normalisation of its use is secured in as many ways as possible." Fel dwedwyd yr arferwydd Meredith Hopwood, nid dysgwyr ond siaradwyr Cymraeg ydyn, gyda phawb ar y daith gydol oes, ac mae cynnal iaith Gymraeg yn gyfraniad â gynnal amrywiaith. Mae cynnal yn golygu sgwrsio a defnyddio'r iaith. Ac felly hoffwn orffen gan dweud, mae'r iaith Gymraeg i bawb, a does dim byd yn dangos hynny'n well nag Eisteddfod Rhondda Cynon Taf. Diolch yn fawr iawn. Dwi'n meddwl bod chi'n gweld y brwdfrydedd yn pefrio allan o'r tri siaradwr mewn gwirionedd. Reit, cyfle i chi ofyn cwestiwn cyn bod i'n gofyn cwestiwn. Oes ti'n mynd i fynd o gofyn cwestiwn? Diolch. Dweud pwy wyt ti gychwyn a wedyn gofyn cwestiwn. Pam, ti'n yn nabod fi? Na, dwi'n nabod ti, ond dwi'n gyfio pawb arall, sori. Liz McLean, dwi'n prif swyddog Menter Iaith Methu Tudfil a dwi'n rhedeg canolfan a Peter Zowa yn Methu Tudfil. A dwi ar bwrdd Cymraeg i bawb, a dwi jyst eisiau sicrhau bod pawb yn sylweddoli. Un o'r pethau mwyaf dwi wedi cael mas o'r partneriaeth yma yw'r ffaith bod ni'n gweithio, mae'r mentrau iaith pob ardal yn gweithio yn uniongyrchol gyda'r holl cynghorau sir, a dyma'r tro cyntaf i ni cael y fath yno o'r partneriaeth. A reswm yw, a reswm i ni'n dweud Cymraeg i bawb, dyn ni ddim jyst yn meddwl am yr addysg, dyn ni'n meddwl am y darlun ehangach, ac fel ych chi'n gwybod, mae pobl sydd yn gweithio mewn mentrau iaith yn un arbenigo mewn cynllunio iaith yn lleol. Felly mae hynny'n pwynt pwysig i wneud. Dwi ddim jyst yn partneriaeth gyda pobl sydd yn gweithio gyda plant ac ysgolion. Mae'n partneriaeth gyda pobl sydd yn gweithio yn y cymunedau ni. A dwi jyst eisiau dweud, dwi wedi cael gymaint mas o beth i ni wneud, right? Ond dwi'n meddwl bod e ddim yn digon o gwbl. Mae angen rhywun fel ti yn pob sir. Dwi ddim yn digon. Na gyd o'n i eisiau dweud, rili. Dim cwestiwn. Ia. Wel, mae'n lot gyda beth sy'n poeni fi ar hyn o bryd, right? Pan oedd Elin yn dweud bod y cysgod yn pob ardal mor wahanol, a mae nhw, pam? Pam mae rhaid i ni dal brwydro dros cael ysgolion Cymraeg yn ardaloedd ni, right? Dyle fe ddim fod nawr i rhieni yn gyrchu, dyle fe fod yn deddf. Dyle fe cael ei deddfu. Dyle ni gyd fod yn cyfartal o'r cychwyn. Dyle ni fod, dim angen cael y sgwrs yma,
dwi ddim yn teimlo, a dwi wedi cael digon o bod mewn cyfarfodydd yn meddwl am beth yw'r rhwystrau i addysg Gymraeg. I ni gyd yn gwybod pam yw'r llywodraeth yn gwneud beth amdano fe. Ond beth dwi yn teimlo yw, dwi'n gweld y model mae Richard yn sôn amdano, a mae loads o parch gyda fi tuag at Richard, mae wedi dysgu mhlant i. Ond dwi yn gweld y model yna yn peryglus. Achos dwi'n gweld faint o dylanwad, mae wirion fi'n y sefyllfa yna nawr, faint o dylanwad maen nhw'n cael o'r tu fas, yn yr ysgol, maen nhw'n cael ei boddi yn y Gymraeg a dyna'r unig lle. Hyd yn oed yn teulu, bod lot ohonyn nhw'n siarad Cymraeg yn teulu, dyna'r unig lle maen nhw'n cael yr awyrgylch yna. A mae angen mwyn sicrhau bod nhw wir yn dod yn siaradwyr Cymraeg. So dwi'n gweld eich model chi'n eitha peryglus i wedi gwrdd. Yr ateb o'r sydd â fi, dewch i weld ni. Dewch i weld ni. Dewch yn dro. Dewch i ddysgu sut mae'r Gymraeg yn ffynnu mewn ganolfan sydd yn dathlu pob iaith, ond yn enwedig yr iaith Gymraeg. Achos yn y pen draw, dyna beth yn ei wneud. Mae'r iaith Gymraeg i bawb, a mae rhaid ni derbyn bod rhieni mas yna sydd ddim yn mynd i derbyn addysg Gymraeg. Dwi'n derbyn dy bwynt a beth wedych chi am y deddfwriaeth. Ond, y gwir yw, yn wedi, mewn ardal fel Caerdydd, mae yna llwyth o rieni sydd yn mynd i fynd a mynd yn erbyn y cysyniad o addysg Gymraeg. Ni'n creu bont. Beth chi'n gael yn beryglus, dwi'n deud mae'n agor drws. Ac i fod yn bositif, dwi'n agor drws at rieni bydde beth wedi dewis mynediad at y Gymraeg, heb sôn am addysg Gymraeg, a diwylliant Cymraeg. A gan wneud hynny, efallai nid mewn degawd, mewn 12 neu 30 o flynyddoedd, bydd y plant sydd nawr yn y dwyieith, y ffrwy dwyieith, bydden nhw'n rhieni. A bydd dim tamed o osfa nhw bod plant nhw yn mynd i addysg Gymraeg, ac mae'n rhywbeth oedd yn rhan o blentyndod nhw, ac does dim ofn wedyn. Dwi'n gweld e fel pont, fel rhan o broses, ond dwi'n deall o le chi'n dod. Gareth Iwan. Diolch yn fawr, Gareth Iwan, cyfeirydd iaith. Diolch am i'r panel am y gyfraniadau. Bach yn betrus y gyfrannu, achos gwybod dim am y De-ddwyrain a gyda gwir, a gwybod dipyn llai am addysg, ond dwi'n mynd i fod cynnig am ni. Dwi'n mynd i stopo di, Gareth. Na, beth yw'n stopo fi. Yr her ar gyfer, wy'n gwerthfawrogi yr hyn llwyr, mae unrhyw iaith leiafrifol fod yn heddiw, mae angen wedi cael diben cymdeithasol a diben economaidd. A ni wedi clywed dipyn am yr ochr cymdeithasol o ran y wyrgyrch yr ysgol a chwydweithiau cymdeithasol sydd angen wedyn. Dim cymaint yn un ar economi. A mae wedi taro fi ers llyn dipyn gyda fi, a dwi'n ddim yn hollol dim yn union i'r De-ddwyrain yn unig, felly mae'n dros Gymru o bosib, ond sicr yn De-ddwyrain. Mae'r awdurdodau lleol wedi buddsoddi miliynau a miliynau a miliynau mewn addysg Gymraeg yn yr ardal yma. A o ganlyniad, mae yna genedlaethau wedi bod ar sgiliau gyda nhw, set o sgiliau ieithyddol a diwylliannol a chymdeithasol. Dyw'r union awdurdodau ddim wedi cymryd mantes yn nhw'n gwbl yn economaidd. A o dynnu'r ffocws mas yn ychydig, dwi'n credu bod yna jobyn o waith i wneud fyna yw cysylltu y sgiliau sydd wedi cael eu meithrin o fewn y system addysg gyda'r farchnad lafur lleol, gan ddechrau yn yr awdurdodau lleol ei hunain sydd wedi gwario'r arian yn y lle cyntaf. Mae yna rhyw disconnect anferth yn hyn sydd yn mynd ar ôl, a felly rhyw sylw angen ymateb iddo, felly fwy na cwestiwn. Diolch, Gareth. Dwi'n cytuno. Pan o'n i'n cychwyn arlunio'r fforymau addysg Gymraeg, ac yn parhau i adolygu aelodaeth y fforymau yma, un partner allweddol i'n teimlo sydd dal ddim wedi ymgysylltu â ni yw'r maes iechyd. A dwi'n gwybod mae Cymraeg i blant yn gweithio'n galed iawn gyda'r maes iechyd. Os ydych chi wedi cael profiad o fod yn disgwyl babi yn ddiweddar a dros y blynyddoedd diwethaf, fyddech chi'n cael eich sgan mewn taflen Cymraeg i blant am blynyddoedd. A dwi'n siŵr mae hwnna'n parhau fi'n credu gatre ydy. Ond mae fe sydd bod y byd iechyd wedi bod yn gyndyn iawn. Fi'n credu
i ni yn y De-ddwyrain, mae'r maes iechyd yn faes mawr iawn. Mae'n cyflogi lot fawr iawn y bobl. Mae gyda ni ysbytau anferth i gael o fewn yn gwasanaethu nifer fawr o'r boblogaeth. Ac felly, i ni, mae cael bobl iechyd o gwmpas y bwrdd wedi bod yn her, a ni'n dal i fod mewn ambell i le, ni wedi llwyddo i fod yn gweld, enghraifft, mae Geraint Scott gyda yn eirin Bevan erbyn hyn, i ni'n fod yn edrych ar bethau ymarferol fel rhoi negeseuon mewn y ddegfeydd lan ar sgriniau. Ond wrth gwrs hefyd, mae'r maes meddygol nawr yn mynd i fod yn dod o dan y safonau, a dwi'n gweld bod hwnna yn falle yn gyfle newydd o'r newydd i fod yn edrych ar un maes o lawer, fi'n gwybod. Mae ysgolion unigol hefyd yn ymdrechu, tipyn hefyd i wneud y cyswllt yna rhwng yr economi leol. Ond dwi'n cytuno ti, dyw ar awdurdodau lleol. Ni'n sôn am wendidau a heriau. Mae'r maes cysylltu gyda gwaith. Ond hefyd mae'n heriau gyda ni gyda chyrsiau o 16 trwy gyfnod yn rhag hefyd. Ac os nag i ni'n sicrhau bod digon ac ystod ehangaf o gyrsiau trwy gyfnod Gymraeg o 16, yn gyrsiau lefel A ac yn gyrsiau galwedigaethol, o ble mae'r gweithlu ar gyfer yr economi yn mynd i ddod. Felly, mae'n rhaid i ni hefyd sicrhau cyllid digonol ar gyfer addysg o 16, fel bod y dilyniant yna reit trwyddo blynyddoedd cynnar hyd at addysg bellach ag eich. Diolch Erin. Un cwestiwn sydyn fan hyn, gan bod y sesiwn gyfod i ben mewn rhai munudau. Ni jyst eisiau gofyn o ran deall yn llwyr a pach yn llwyr yr wyddocad arfogi bod y genedl nesau i gyrraedd y diben o filiwn o siaradwyr Cymraeg. Ond sut ydyn ni'n sicrhau bod y ffigwr yna yn nod sydd gyda ar wyddocad ymarferol yn hytrach na symbolaidd yn unig? Wrth ystyried, mae cynifer, dwi'n unigolyn sydd wedi cael addysg meithrin, gynradd, uwchradd a treon o fy ffyredig yn y Gymraeg ar y De-ddwyrain. Cymaint i'w ffrindiau i yn ysgol uwchradd oedd yn teimlo fel bod nhw ddim yn llwyr defnyddio'r Gymraeg oherwydd y fel orfodaeth a bod y Saesneg yn cael ei weld fel rhywbeth os ydych chi'n defnyddio'r Saesneg yn cael ei gosbi bod hynny yn sgil hynny wedi falle gwneud astudio dros y ffin ar gyfer y brifysgol fel posibilrwydd fwy deniadol ac wedyn falle nawr yn rhy hwyr yn dechrau sylweddoli ar wyddocad y Gymraeg, eisiau defnyddio'r Gymraeg yn fwy er o bosib yn wedi colli'r cyfleoedd wrth gwrs trwy studio yn Lloegr a hefyd o bosib wedi colli hyder trwy defnyddio'r iaith. Ac dwi'n meddwl hynny o beth ydy y broses yma o gyflwyno ysgolion dwy ffrwd, rhyw fath o ateb i sicrhau bod pobl ddim yn unig wedi arfogi gyda'r gallu a'r fedr i siarad y iaith, ond hefyd y rhyddid a'r balch na i ddefnyddio'r Gymraeg yn rheolaidd, a bod e ddim yn rhywbeth sydd dim ond yn bodoli o fewn ffiniau y stafell dosbarth, y ffiniau yr ysgol, bod e'n rhywbeth bod nhw'n hapus i ddefnyddio tu hwnt i furiau'r ysgol, oherwydd bod yr orfodaeth yna ddim yn gymaint o beth, ac bod hefyd yr hyblygrwydd na o bosib i gymdeithasu yn y naill iaith. Diolch yn fawr, dwi'n ymwybodol bod ni'n tynnu tuag at diwedd y sesiwn. Ga i jyst gyplysu y cwestiwn ti'n gofyn i falle un sylw bach creulon. Ddwedais ar y dechrau, mae 30% oedd yn derbyn addysg y gyfrwng Gymraeg yn 2014, oedd yn 15% lenni, oedd 2% mewn derbyn. Os ydyn ni hynny ar gyfer 2050, i ni ddim yn man agos. Dwi'n jyst ddim yn man agos. Felly, beth sy'n gwneud y quantum leap, beth sy'n gwneud y newid sylweddol yna, newid cymdeithasol anferthol mewn gwirionedd, achos nid yn unig y rhif o filiwn, ond hefyd y ffigwr ar gyfer cynyddu'r pobl sy'n defnyddio'r Gymraeg yn ddyddiol o'i dewis nhw hunain, sy'n siŵr yn bwysicach felly na'r miliwn honedig. Beth sy'n ei gwneud? Dwi eisiau un ateb gan y tri. Addysg Gymraeg yw. Dwi eisiau un ateb ymarferol. Diolch allan. Ond dwi eisiau ateb ymarferol ynglyn â yn yr 20 mlynedd nesaf, beth sy'n mynd i wneud y gwahaniaeth i gyrraedd y targedau yna. Mae'n Gymraeg yn ateb riseg. I bawb, yn ateb riseg. Dwi eisiau ateb un beth. Os dewch chi babell rhag, os dewch chi trwy'r glaw i babell rhag heddi, mae gyda ni bosel sydd yn dangos graff
Llywodraeth Cymru'n dangos cyfrifiad ysgolion llynedd mwyaf diweddar. Ac mae'r gwahaniaeth rhwng y nifer o ysgolion cyfrwng Cymraeg a nifer o ysgolion cyfrwng Saesneg yn wirioneddol arwyddocaol. Rhondda Cynon yw'r enghraifft fi'n credu lle mae 90 o ysgolion cyfrwng Saesneg ac 19 ysgol Gymraeg. Does dim newid yn mynd i fod yn fanna, maen nhw jyst wedi cael un agor un arall, ond hygyrchedd. Gwnewch addysg Gymraeg ar gael yn hygyrch. Peidiwch â gadael i blant ofod paso 7 ysgol Saesneg i gyrraedd yr ysgol Gymraeg agosa. Gwnewch addysg Gymraeg yn agos i gymunedau ac yn agos i'w cartrefi nhw. Achos dyna beth sy'n mynd i newid meddylfryd yw bod o'n i'n rhannu ddo ar y babell. Unwaith pan agora'r ysgol gyfyn Gwenthysgoed yng Nghasnewydd, mae hynny wedi agosau addysg Gymraeg i'r gymuned oherwydd nawr mae yna dilyniant o'r blynyddoedd cynnar fe'i trwyddach yn addysg uwchradd. Gwnewch addysg Gymraeg yn hygyrch i bob teulu yng Nghymru. Diolch. Cytuno'n llwyr, dwi'n credu bod addysg Gymraeg yn addas i bob plentyn. Dwi'n credu mae pobl fan hyn yn cytuno ni. So, yr un plentyn allai ffindo yng Nghymru, byddwn ni'n dweud diwedd i ti. A felly, oeddwn ni'n credu bod addysg Gymraeg yn addas i bob plentyn. Beth yw'r delfryd addysg Gymraeg i bob plentyn yn te? Trafodaeth yn sydd i gyrraedd yna, ond dyna beth yw'r gorau i dechrau gynnar a cadw ati. Ateb arall yw profiad. Mae angen fel ysgol brofiad o'r blant. A mae hwnna'n dod â apprentiaethau a profiad o arwain yn y Gymraeg a bod yn rhan o aelodau'r a grwpiau ieuenctid. Mae hwnna'n holl bwysig, felly dyn nhw'n perchnogiaeth. Diolch. Richard? Byswn i'n dweud i wneud yn siŵr bod pob cymuned yn gwybod bod yr iaith Gymraeg iddyn nhw. Aeth fy Ngwraig pan nath i agor ysgol Trafodaeth i fos, ac yn y mos, nath nhw gofyn y cwestiwn, oedd y imam yn gofyn y cwestiwn, how much does it cost? How much is Welsh medium education? Os ydyn nhw ddim yn gwybod bod yr iaith Gymraeg iddyn nhw gyd, dyn ni wedi methu. So mae rhaid i agor y drws at bob gymuned ym mhob ardal o'r De-ddwyrain, ac wedyn bydd yna dathliad o ddefnydd yr iaith Gymraeg. Diolch yn fawr iawn i'r tri ohonoch chi. A digon i feddwl amdano fe. Dyna ddiwedd y sesiwn, gan fod y sesiwn nesaf fi'n dechrau. Diolch yn fawr iawn.